Pamiarsa, wesanan kaon El Nino katerkayang mamargi kantos panguntat warsané mangkin. Punika mawinan pamarintah kaaptiang sampun mataki-taki antuk mautsaha nambakin wesanan kaon panincapan arga jijih wiadin beras ring pasaran. Pangurati Ekonomi Kusumayani di Denpasar nureksain, maalnyané arga beras ring galah ungkuran wantah pinaka wesanan kaon saking pangrauh El Nino, sasih kaon miwah sasih panes sané nglintangin galah. Katerkayang El Nino puniki nénten wantah mawesana kaon ring kawéntenan jijih wiadin beras, nanging taler dangan ngaonang komoditas non beras kadi pedes, bawang miwah sané lianan. Dané maosang nénten uning indik poténsi pertanian Bali, nanging yéning selehin saking baga ekonomi sané maosang El Nino pastika mawesana kaon ring sajeroning produksi beras. Duaning asapunika, paiketan dané mastikayang pamarintah sampun mapidabdab ngawit mangkin puniki kamargiang risampun pamarintah ngwedarang yéning wénten perlambatan produksi kantos 1,2 juta ton beras. Sakéwanten, produksi beras Indonesia kakantenan kantun sida nagingin kantos 30 ton beras awarsa. Salami puniki ketahanan pangan ring Indonesia kantun aman. Sadurungnyané, Ketua Umum Aprindo Roy Nicholas ngwedarang arga beras ring pasaran sampun sayan nincap tur katarkayang mamargi kantos panguntat warsané mangkin sangkaning pangrauh El Nino. Aprindo ngaptiang pamarintah sida ngwewehin beras Bulog stabilisasi pasokan miwah harga pangan utawi SPHP ka retail modern. Manut dané, beras pinaka pabuat pokok krama punika mawinan pamarintah patut ngicénin selah pamargi antuk merecovery. Bisnis Bali nguningayang.